Xov xwm txuas ntxiv no mas kuj yog xov xwm tshaaj tawm nyob rau lub nroog Sacramento, xeev California tau tshaaj tawm has txug ntawm ib khub nam txiv kws tau raug lam lub txim. Nyob rau hnub Monday taag lug no kuj yog tsoom fwv kuj yog tau lam lub txim no rau khub nam txiv no xws li kws tus quas puj muaj lub npe hu tas Tooj Vwj los yog tus txiv neej muaj lub npe hu tas Ntsos Vaj no kuj yog ob tug tau lam lub txim has tas ob tug tau muab ib txuj saw hlau coj los khi rau ib tug me tub hnub nyoog muaj 13 xyoos, txhais kws taw rau ntawm lub rooj. Yog li no kws lub tsev txav txim plaub ntug kuj tau muab lub txim no rau ob tug, tab sis ob tug kuj tseem tsis tau tau kaam lug leeg txais lub txim nuav. Yog li ntawd kws tus me nyuam tub kuj tau lug mus tshaaj tawm li nuav has tas, has txug ntawm tus me nyuam tub txuj kev txim txom zag nuav kuj yog ob tug muab txuj saw hlau lug khi rau ntawm txhais kws taw khi rau ntawm lub rooj noj mov. Yog li mas lub sij hawm kws tus me nyuam tub no xav mus siv hoob, siv dlej los kuj tsis dlaws li, uas lub sij hawm kws tus me nyuam tub no pw los yeej tsis dlaws txhais kws taw li. Qhov no kuj yog ib txuj kev kws txim txom tuab neeg. Yog li no mas ob tug tsis kaam leeg txais lub txim, yog li no lub tsev txav txim plaub ntug thiaj li tau muab ncua ib lub sij hawm nuav rua lub 8 hli ntuj vas thib 18 nuav kuas ob tug rov qab mus leeg txais ob tug lub txim seb ob tug yuav leeg has tas ob tug txhum los tsis txhum.